Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu na ku naman, atyu na ke naman, karening gagawan tamung video, kalupa na nitang pepalwal nang video ning kekatamung patron ketang aldo, i Mike Pangilinan. Mas masanting nung deng kekatamung susulat, deng kekatamung dadake, maka-video la naman. Ngeni, makuya ya mu ing kanakung Tegalugan, pang-14 na ini, by the way. Metung ya mu ing amanung pisabian ta ngeni. Pero bayu tamu munta karin, paganaka ku mu, na retang meko members, tinabug o nung nanu man sangkan, nung anting makakilala kekayu, papagbalikan yu la, okay mung mibalik la. Ala tamung sakitan lub keni, mibalik la, ala mu kalupa ning sadya. Mipagtalamitan, mipagistorya. Deta namang miyembrung pane mamie puge, good morning, mayap a yabak, mayap a gatpanapun. Sana naman anggang makapakananu mu, makiabe tamu kareng threads, kareng talamitam. Ban ating upayang misane tamu keng pamangapampangan, at saka bang masaya, ne? E ku balu nung nanu sangkan yu, but e ko bisang makiabe, o mikakunu ko makiabe. Sana naman alilan yu itang pamaglalawe yu ngeta at makiabe kayu. E kayu mikakunu nung, kasi deng aliwa medyu marine la kanu, uling magkasakit la keng malalam a Kapampangan, e tamu pu manintun malalam a Kapampangan keni. Nung taganang e balu keng Kapampangan, malyari ya samutan Tagalog, okay mu ita. At pisabian taya nung nanu ing katulid na keng Kapampangan. Malyari ya samutan English, kaybat pisabian taya nung nanu makatulid nang masalese keng Kapampangan. Manyad kung kapanupayan, kambe reng aliwang kayabe keni, di Louie, di Yop, di Alvin, di Mike, manyad kung kapanupayan kasi pota isipan yu, uling kukorek da kayu, mas matas kami kabilyan kekayu agpang keng Kapampangan, ali. Para-parehu tamu mu keni, para-parehu tamu mung manigaral, para-parehu tamung magmasabal at lulugud keng amanung sisuan. Nya, e yu isipan na uling kukorek da kayu, ali, e kami mas matas kabaluan kekayu. Nung wari, pagaralan tayang masalese, miyamas-amas ing Kapampangan, bang kanita mas manayun yang sasabian, mas manayun yang susulat. Okay? Ngeni, ing kanakung Tegalugan ngeni, pane tayang pagkamalian ing amanung tagana. Dakal la reng gagamit kekatamu talaga. Ing talaga, keng para kanaku, Tagalog ya kasi gagamitan de reng Tagalog ini, at tinatang mekakulkul keng karetang lumang diksyonary. Balamu inandam ne yata ning Tagalog kekatamu ing talaga. Okay, bie ta ne karela. Gamitan ta ne mu ing tagana, bang kanita mas manayun yang Kapampangan. Ita mu ing kanaku. Ngeni, bayu ku i-ready ning kanakung video, dinan keng plug ditak ining kekatamung kayabe, ining Wear Kapampangan. Mangawalang t-shirt at atin lang kakanang miyailaw a amanung Kapampangan. Lawen yu ining kanakung seli, kung ing mga dua nang banua siguru. Ikit ye, nya, tugak pepe katana. Atin pang metung, e ku balu nung nukarin ku ne kena. Atin lang bukas ata, atin lang event king Robinsons, mag-sale la kareng karelang t-shirt. Wear Kapampangan. Suportan taya ini, uling metung la kareng gugusal para keng ikanono na ning kekatamung Kapampangan language at kultura. Dakal a salamat. Sana mipangapampangan tamu, Kapampanganan tala reng kekatamung anak, ampo reng kekatamung apu. Pagmaragul taya ing Kapampangan, luid tangan. Dakal pu salamat.